Mamma mia, Gio, che pedina. Che pedina di Gio. Vai, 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 Paolo. È entrato al posto di Turan che si è rotto. Neanche Taremi, Turan. Vai, Gianella! Sì, è assurda. Bravo! Vai!